most 25. aprila u Lisabonu, iznad rijeke Tejo, a dolje je njeno ušće u Atlantski ocean. Most dug 2 km i potičao vrlo mnogo na Golden Gate Bridge iz San Francisco. A mi smo tu na terasi od Muzeja suvremene umjetnosti i dobrodošli u Lisabon. Naša nova destinacija, nova država na ovom novom putovanju. Danas imamo dozvolu letiti sa ove terase gore dronom. Što ćemo i napraviti koju sliku mosta 25. aprila. Dobio je ime po 25. aprilu 1974. godine kada je u revoluciji svrgnut s vlasti Salazar, diktator u Portugalu, a prije toga se most zvao po njemu, Salazar most. To je to, tu smo puštali dron sa terase Mata, Muzej suvremene umjetnosti, u pozadini most 25. aprila. Nas dvoje sada idemo nazad prema centru grada. Lagano nam se prvi dan u Lisabonu završava kraju jer smo tek danas i došli. A evo tu na fasadi ove građevine se vidi poznate pločice u Portugalu i u dijelu Španjolske. Azulejo se zovu ovdje, a u Kastilji Azulejo. Pločice, vanjska fasada u raznim motivima, najčešće plave boje. Evo, idemo nazad prema našem smještaju. Možda još nešto večeras usnimimo, ali od sutra ide akcija u Lisabonu. Novi dan u Lisabonu, prvi puni dan nama, 16.7.2023. Sad smo bili dolje na doručku. Ovo su tračnice za tramvaj broj 28, vrlo poznati tramvaj u Lisabonu, kojim ćemo se mi uskoro voziti. A sad idemo prema još jednoj atrakciji, tu iza u kuta. Riječ je o Elevador da Bica, uspinjači poznatoj, zapravo iza sljedećeg kuta. Tu je Elevador da Bica, a u pozadini rijeka Tejo. Uspinjača koja prevaljuje nadmorsku visinu 45 metara. Stiže nam tramvaj broj 28, kojeg ću se sada voziti do sljedeće postaje naše. Ajmo dušo.
tramvajem broj 28 smo stigli do Miraduro de Santa Lucia. Jedan od balkona s kojeg ima prelijep pogled na grad Lisabon. Ima ih dosta ovdje u Lisabonu, ali ovaj je jedan od poznatijih gdje nastupaju i muzičari koji sviraju poznati i pjevaju poznati portugalski ples fado. A i ovdje smo pored azuležo pločica. I ne, to nije more ispred nas, nego rijeka Težo. Dosta je široka u ovom području jer nedaleko dolje se ulijeva u Atlantski ocean, a ovo je njen estuarij. Dakle, ovo je zapravo pravi Miraduro de Santa Lucia. Azuležo pločice na fasadama. Evo, od Miraduro de Santa Lucia krenuli smo po distriktu Alfama, idemo prema tvrđavi San Jorge. Maorska tvrđava iz 15. stoljeća. Meni je jedna od dražih voćki, ovo je koktel od nje, od pitahaje ili dragon fruit koktel, 10 eura tu u Alfami. Jako dobro. Mi sada idemo naći neki restoran, kafić tu u ovom distriktu, u ovoj gradskoj četvrti. Dakle, Alfama je najstarija gradska četvrt u Lisabonu. Jedina je preživjela razorni potres 1775. godine gdje je potpuno srušen Lisabon. Više od 3/4 Lisabona je srušen, a Alfama je preživjela, tako da je nakon toga Lisabon nanovo izgrađen. Ali Alfama je preživjela. Tu je red za tvrđavu San Jorge, na kojoj mi nećemo ići, ulaz je 15 eura. Tvrđava maurska iz 11. stoljeća. Dakle, i u ovom dijelu Portugala su Maori vladali od 771. godine do rekonkviste portugalske u 12. stoljeću. Gužva u prometu. To nam je tramvaj 28. A ovo tu neki poznati tuk-tuk. Dosta se događa sada oko 12:20 nedjeljom u Lisabonu.
Što se tiče klime i temperature u Lisabonu, trenutno je 25 stupnjeva, vjetar uvijek puše, ugodno je dosta i jako je lijepo hodati po gradu, nije vruće, nije sparno. Imamo i hop on hop offs. I dalje u distriktu Alfame. Sad idemo popiti neko piće, pa ćemo vidjeti dalje što ćemo. Vjerojatno do katedrale Lisabona, koja je nedaleko ovom ulicom dolje. Cerveža, portugalski za pivo. Tu u Alfami, rijeka Težo, a ovo je nacionalni desert pastel de nata, lisnato tijesto punjeno sa pudingom. Idemo probati. Jako dobro. Ovo gore je karamelizirano, a ovo je neki puding sa jajima, vanilijom se osjeti. Jako dobro. Košta 2 eura po komadu. Doduše vjerujem da je to cijena malo viša nego inače. Azuležo pločice na fasadama zgrada i dalje u četvrti Alfama. Kao što se i ovdje vidi, Lisabon je dosta brdovit. Grad je na 7 brežuljaka. Pored rijeke Težo je najravniji, desno od obale gdje se nalazi većina grada je uzbrdo, tako da imate uvijek hodati dosta. Naš cilj je ići, plan zapravo, do Rua Augusta, ulice glavna u Lisabonu, koja povezuje dva vrlo poznata trga. Trg Palače i trg Rosario. Evo, ovdje su Azuležo pločice. Što se tiče grada, ima pola milijuna stanovnika otprilike. Nalazi se na poznatom rasjedu Cadiz Lisabon, zbog toga i ima dosta potresa u gradu. Jedan vrlo poznati potres. Evo, tramvaj broj 12 prolazi sada. Alternativna linija. Poznatom tramvaj 28. Uglavnom potres 1755. godine je razorio grad. Mnogo. Dakle, potres 1755. godine je razorio grad više od 3/4, što je dovelo do raznoraznih građevinskih stilova u gradu, od romanike preko gotike, pa čak i do renesanse, na jedno te isto građevine. Jedna od tih je i katedrala Lisabona, koja je nama sa lijeve strane sada. Evo ga, tramvaj broj 28, najpoznatija linija u Lisabonu. Dakle, ova katedrala ima stilove romanike, gotike i renesanse.
Pošto je danas nedjelja, karte se ne prodavaju za katedralu, tako da vjerojatno ćemo doći sutra tu. Ali evo jedan pogled na nju. Evo, nakon kratke pauze naša tura po Lisabonu se nastavlja. Sad je 15 do 3 popodne. Idemo prema Elevador de Santa Justa, poznati lift u Lisabonu iz 1902. godine koji je izgradio učenik arhitekta Eiffela. Onaj isti Eiffel koji je izgradio Eiffelov toranj u Parizu. Vidjet ćemo neke sličnosti. Samo da vidimo kuda trebamo ići. Smo na pravom putu, jesmo. 4 minute pješice. I to je Elevador de Santa Justa iz 1902. godine. Izgradio ga Eiffelov učenik Temposar, koji povezuje 2/4 Portugala koje su po različitoj nadmorskoj visini. A ovo je red tu. Tako da evo, sad ćemo čekat i mi u redu. 5,80 € navodno karta za vožnjom liftom do platforme gore. A ako imate dnevnu kartu od 6,60 možete ga koristiti uključenu u cijenu dnevne karte. Pošto mi danas nemamo dnevnu kartu, mi ćemo platiti 5,80 jer da se više isplati. Koliko dugo se čeka u redu još ne znamo. Evo ga, ide lift.
stigli smo se popeti liftom do Santa Justa, elevado do Santa Justa. Dolje u redu smo čekali, više od sat vremena. Tvrđava San Jorge i katedrala u pozadini Portugala na koju danas nismo došli zato što je nedjelja zatvorena. A to je Rosario trg, to nam je sljedeća destinacija. Zanimljivo, ali nažalost viewpoint uz stepence je zatvoren trenutno, ali idemo vidjeti što ovdje ima sve. Idemo platformom od Santa Justa, elevador, ovdje gore je puno vjetrovitije, ali evo tu dolje se vidi uličice Lisabona. Kao što ste vidjeli, može se na ovu platformu doći potpuno besplatno i potpuno bez ovog lifta. Ali eto, mi kao turisti moramo sve turističke atrakcije iskoristiti ako smo i mi ovaj lift. Platili 5,30 €. Sad idemo prema Rosario trgu, ali ne znamo točno još put, pa evo idemo se iznenaditi malo što sve ovdje u ovom gornjem dijelu grada ima za vidjeti. Uglavnom glazbe ima na svakom kutu, uličnih svirača. Jako lijep dan, u svakom slučaju danas, sunčan, bez oblačka, 26 stupnjeva, vjetar puše, tako da se vrućina ne osjeti nimalo. Evo, stigli smo na trg Rossio, jedan od glavna 3 trga u Lisabonu. Rossio trg je povezan Rua Augusta, ulica s desno sada, glavna trgovačka i glavna ulica za šetače koja povezuje trg Rossio sa trg Palače koji je na drugom dijelu ove ulice, Rua Augusta. Tako da evo idemo sada napraviti jedan krug. Zapravo idemo prošetati po Rua Augusta, to je ova ulica. Pa ćemo vidjeti što se sve tu nudi, najviše restorana čini mi se. Promocije, happy hour. Da.
zbog očitog gradilišta nismo baš mogli direktno sa Rua Auguste doći do ovog trga imenom Terreiro do Passo, trg palače. Zašto trg palače? Jer je tu 200 godina na ovom mjestu bila palača kralja Emanuela I. Palača je u potresu koji sam već par puta spomenuo danas 1755. godine uništen, nije obnovljen, tako da ova površina ostala prazna i do 90. godina 20. stoljeća se koristilo kao parkiralište. A od tada, evo, napravili su trg na ovom mjestu. Naziv je ostao također i dalje među stanovništvom Lisabona Terreiro do Passo, trg palače, a zapravo njegovo oficijalno ime je Praça da Comércio, odnosno trg trgovine. Danas se tu nalaze restorani s lijeve i s desna. I poslije ovog luka ravno je Rua Augusta. To je sada to za danas. Još ćemo večeras doći malo tu u centar, pogledati što nudi noćni život Lisabona, ali evo sad je 6 popodne. Dosta obilaska danas. Vrijeme je dalje fantazija, fantastično, 26 stupnjeva. Tako da evo, ako se ne čujemo više, čujemo se sutra. Sutra je još cijeli dan u Lisabonu. Doviđenja, bok. Noć se spustila već u Lisabonu. Stižemo u jednu poznatu ulicu restorana i kafića, Pink Street. Kao što se vidi, ružičasta ulica. Cervežarija, pivnica. Pink Wine Point. Noćni život u Lisabonu. To je bilo to, poznata ulica noćnih izlazaka u Lisabonu. Čujemo se sutra.